min lo support da wangin kalo me ma saberin chanin incoming zong te ka reply sen silawa ni ka like lo tam tak te pok ha lo omanga ma se koran like zel don nya the chu ron comment zel kutum don nya chan ka ngai pek zo nya chan ka lo tuk min lo support da min lo subscribe pa ka channel te min lo su saka wangin chanin voina hian my bol ta na makeup ti dan tur ni lenga my mum lawa my bol tikiti my mom ta na makeup ti dan tur ni lenga my mom lawa dan thengna tur kha karon shit lon se uni chanin lo apply nga chanin in lo lo pui am ti te kham lo shil ola chanin mi lo share sak dunya tu na channel there are chuan setting spray and mang pho doni setting spray kha in du in mang theina company ke ma chuan NYX NYX chuan adodlia chuan primer kha chem te in mang doni kima chuan NYX primer thau ka mang dona he chu namani in man lai a chain ti ang pok ham han thi tho ki ka mai hi amum lu tu ka chuan chuan enge NYX product hi ka mang ne deu na sa chuan primer hi man tam lu tuk tur ani lawa chan chu oily skin dan chuan product shim hi man tam lu tuk chuan abi angte kha he alang moi thelo shim ani product man tam lu tuk hi chuan tlem te chawin mang do ni finishing powder adodlia finishing powder in mang doni ka finishing powder hi allow ke de ya chuan enlau tuna chuan enau oriflame compact kha ka mang doni noi tamlu tuk lo ula henu hi anyang powder te spray te mang ma sajok te na de chuan hemi hi oily skin tanak tinya hemi hi in apply chuan nilengin in mai kha mom lawin in nom thei do ni makeup mom chuan makeup hmaimawm chuan makeup tikha mama estimate ta chuan chuan hemi hi in apply chuan nilengin chuan aduda chuan matte foundation kan mang le do ni chuan amma khan lo tilang ro khan ti sia hi Fit Me Maybelline Poreless Foundation anya hi cosmetic dora zanga somnga nge chutyang ve chuan leitur oma chuan foundation kha asira in hei put doni asir lai vela chuan T-zone khanin hnoi liang ya chuan finishing powder kha sponsing T-zone lai amo zwa lai khanin hnoi le doni chuan brushing asir lai ve khain hnoi liang hnoi tam lu tuk su kami kha ti dan tlang pui masalam chunya chuan adotlia kha chuan contour te le eyeliner te akhami makeup pa nga ya kha chu indu du in ti thei to don ani chuan makeup hi tunchum chu alai de lekin gan tianga
Pole khate zong khan ye vina gati the chu khemi hi in lo apply chuan nilengin mai ini makeup mom lovin inawm thei do ni in comment zong te ka reply sin lo wangi me shi tham do ne ma se ka lom lu tu kanya in lo comment a chan ka channel te mi lo like sa ka wangi ga lom lu tu chan in me lo support chun zom ze ula nge indu zong te ale pika chuan mai thram wak ti re na te nge za ngong dum intimi kha o khatyang ati re na ti kha ka ron ti le duni chanin milau support chun zom ze langa milau share sak ula chan milau like chun zom ze don ya ka me